que ser de menor grosor que el que se introdujo anteriormente. En la parte superior podemos colocar, nos va a servir como base para poder cocinar. O esta. Ay Dios, miren mis manos. Agregamos gasoil. Y se van prendiendo en la orillita del hoyo. Y por último, se va introduciendo la leña. Después que encendimos, se coloca la parrilla y luego viene la ollita donde vamos a cocinar. Y listo.